Mae llinellau gwyn di dor ar y ffordd. Felly pam nad ydy'r car heddlu eisiau pasio? Mewn system llinellau gwyn didor, mae'n debyg y bydd cerbyd ar gyfwng yn diffoddi seiren wrth iddo eich dilyn. Y rheswm am hyn yw bod cynllun y ffordd yn ei gwneud hi'n beryglus i basio. Felly, daliwch i fynd ar y cyfyngiad cyflymder os yw'n ddiogel, neu y byddwch yn glir o'r llinellau gwyn didor. Pan ddawi seiren yn ôl ymlaen, mae hyn yn arwydd i chi dynnu'r chwith i adael iddo basio.